Malawi Today. Kulandirani kwina kulikonse kumene muli pano pa Malawi apa tikupasirani zimene wayankhula Comrade Mtanyiwa, mkulu amene wayankhula ndi chisoni kwambiri ende akumveka kuti toni yake akulira, koma nkhani yake ndi imene zachitika lero za amaikosi. Nditakhani pompo kuti mumve kuti Comrade Mtanyiwa akuti bwanji. Madzulo abwino amalawi nonse konse kumene muli madera osiyanasiyana. Ndadza chigawo cha kumadzulo kuno ndili ndi mawu amene ndikufuna apite kwa Michael Usi, komanso ngati angamve chifukwa ndosamva anthuwo, koma ngati angamve uthenga usonga afikire Malawi Congress Party. Ndagwetsa misonzi sinakhulupirire, komano chifukwa cha nyengo imene tili ndikutha kukhulupirira kunena kuti ndi nyengo imene ziwanda zatifungatira chauzimu amalawi ambiri chinatichokera. Chimene tikuyang'ana ife ndi ndrama imene ikubwera pakati pathu. Amalawi sinayembekezere kunena kuti Michael Usi angamagwiritse ntchito salu ya UTM pamene pali nkhope ya achilima, ndikutenga salu ndikumapasa masupporters a MCP, ndikumavala azioneka ngati anthuwo ndomukonda Michael Usi. Michael Usi zimene mukupanga mukuonesa utsiru wanu, mukuonesa uchitsiru wanu, ndipo zonena kuti Michael Usi mmamukonda chilima lerolo ndi pamene mwaonekera kunena kuti inu chilima simmamukonda. Inu chilima munangokhala naye kuti bola inuyo mupeze mabenefiti kapena kuti zosowa zapakhomo panu, kunyumba kwanu, kubanja kwanu, kumtundu wanu, bola zizipezeka. I can't believe Michael Usi mungamagwiritse ntchito salu ya UTM, and ndifuna ndikupempheni Michael Usi ngati ndikotheka, you better stop using salu ya chipani cha UTM, because one UTM you were not you. UTM it was for Klaus Chilima, and ino akubanja kwa achilima, you need to look at this. Ngati akufuna azigwiritsa ntchito salu ya UTM uyu muchosepo nkhope ya chilima, Michael Usi muikepo nkhope yanu, kamuikapo nkhope ya Chakwera, kamuikapo nkhope yanu. Koma salu imene yoyo ifeyo amalawi timaidziwa kunena kuti ndi salu imene Malemu Chilima anasankha kuti ikachite recognize chipani chake cha UTM. Michael Usi, you need to stop this. Mukhoza kumaona ngati ndikuchenjera zimene mukupanga, koma sikuchenjera. MCP is just unfortunately kunena kuti simafuna kuvomereza kunena kuti you killed Chilima. Zonse zimene mukupanga zikuchita kusonyezeratu kuti mukufuna muzifufuta kuti muzapeperesa Amalawi kukhanga kunena kuti inuyo you are not behind zimene zinachitika kuchikangawa kuja. Amalawi ndifuna ndikuwuzeni, ndagwetsa misonzi. Michael Usi, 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 Michael Usi. Sindikhulupirira ndipo sindizakhulupirira zimene mukupanga Michael Usi. Zimene mukupanga mukufuna kusangalatsa anthu ena ake,
koma ndikufuna ndikuwuzeni mzimu wa Chilima kumene uliko siku lina ukazangokwiya azakhala matsoka. Ndipo ndi pemphero ndi mapembedzero amene timakhala pansi amalawi kupemphera kunena kuti ngati mizimu 8 mizimu ya 9 ya anthu amene anamwalira aja imatimva ife amalawi, ngati mizimu imatha kubweretsa choyipa pa munthu, kukanatheka mwina tisanafike 2025 tisanafike ku chisankho mizimu imene ija ionekere kwa anthu amenewa. You can't play fools with Chilima the way you are doing Michael Usi. Zikuoneka ngati mukupanga za molalo, koma do you know akumbumba kwa Klaus Chilima akamakuonani a Michael Usi mukupereka picture yoyipa kwambiri. Anthu amene akukuchitani advise akukunamizani. Muzandikumbukira Michael Usi mawu amene ndikunena lero. You were not the person whom you were supposed to do what you are doing. I'm very disappointed, very deeply disappointed to what Mr. Usi you are doing, using the face, using the name of Chilima for your own benefits. IMCP mukhoza kupanga zina ndi zina, but don't play with the name of Klaus Chilima. Klaus Chilima simunamkonde kuchiyambi mpaka siku limene munamupha, simunamkonde. Chifukwa mukanakhala kuti munamkonda, you could have not killed him. So musaonese chikondi cha pamaso pamene mkati mwa mitima mwanu Klaus Chilima amakunyasani. Koma muzikumbukira, without Klaus Chilima there was no MCP. I said muzikumbukira, without Klaus Chilima there was no MCP. Klaus Chilima is the one who did made you to come in power. So you need, each and every time when you are sleeping, you need to think of this. Michaels, I'm saying Michaels, I'm saying Michaels. Ambuye amene mmakonda dziko la Malawi, Ambuye amene inu ndi amene muli mwini zonse, ife nzika, ife anthu aku Malawi, mbadwa za ku Malawi, tikukupemphani ife a Malawi kunena kuti mutionesere ukulu wanu. Mulungu ngati inu muliko, iyi ndi nthawi yonena kuti mutionesere ukulu wanu. Tikufuna tione amene ali wamkulu pakati pa inu ndife nzika za Malawi amene tikuseweresa dzina la malemu Klaus Chilima. Mulungu wanga, Mulungu wathu, timakhulupirira mwa inu, china chilichonse ndichotheka. Tikukupemphani kuti chitheke chimene ife amalawi tikuchifuna. Tikufuna kusintha boma, tikufuna kusintha chipani. Katiloleni, katipaseni mtsogoleri amene akatumikire amalawi, whether ndi wokalamba kaya ndi wachinyamata, koma chimene tikufuna ife ndi utsogoleri wabwino. Kumwamba ndi dziko lapansi kuzilandira ulemu nthawi zonse. Ndimalize ndi mawu onena kuti a Michael Usi, a Michael Usi, a Michael Usi. Mukabwerera kupita ku nyumba, mukakhale phe, mukalingalire kunena kuti kodi zimene ndikupanga zikugwirizana ndi imfa ya amene anali bwana wanga? Because inuyo mmanoti Chilima anali bwana wanu. I don't think ngati Chilima anali bwana wanu ndibwezi mukuchita perform the way you are performing. I don't think so.
koma chifukwa chonoti muli mbali ina kuli china chake cha usatana chimene chakukakamirani kwambiri. I feel sorry for you Mr. Michael Usi. Ndakhala ndi kuyesa kuti ndikupaseni ulemu koma zimandikanika. The way you do your things, it's like you are not a professional. And now I believe kunena kuti it's true that your PhD is someone who did write it for you. And I'll make a research and I'll find it. Then I'll tell the people from Malawi who is Michael Usi.